Ki nos por hasi pa mañan? Mañan ta un show di manera Daniel a bisa mayor i yu riba podium. E ta kuminsá e ta manera un e ta kuminsá ku un voorstelling, un teater. Anto den dje bo ta mira kon mama ku yu òf tata ku yu ta hasi nan aktonan riba stage. Bo a mira kaba kon nan a praktiká, anto kon ki bo ta pensa di esaki? Djalumingu nos a praktiká, anto loke mi ta mira ku Boneiru tin hopi talento, hopi hopi talento. Anto loke mi ta mira ku Nan ke sali pafó mustra nan talento. Anto bo ta mira kon e tata ku e yu ta bezig riba podium, kon nan ta e quality time. Bo ta mir'é bèk riba podium. Anto esei ta kontento. Anto plus esnan ku ta sintá den den públiko tambe ta apoyá esnan riba podium. Tambe e ta un kos hopi bunita. Nos ta tende bo ta menshoná mayor. E ta tata ku yu so òf mama ku yu? No, por ta por ta tanta ku yu, wela ku yu, Por ta bisiña ku yu. Ta e eigenlijk e e pasobra tin be un ta tata, por ta tata ta traha, yu ta keda ta kavela. Ke men nos ta buska e e quality time ku un yu por hasié ku un bisiña tambe. Ke men asina ta. Kuantu partisipante bo tin mas o menos mañan? Mañan nos tin ocho, ocho of nuebe partisipante. Anto tur tin un kos un úniko. Un ta kanta, un ta baila, tin tonga dominó. Tin ta kushiná, ke men e ta e ta tur manera. So nos ta bai riba e talento. E talento ta ei, pero ta bai eigenlijk mas tantu pa e tema di kalidat, e tempu di kalidat. Esei ta esun importante ke men, ya. E mayornan ku e mucha mes a bin ku e idea òf manera pusha nan ki idea? No, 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 nan mes a bin ku nan idea. So nan ta hasi manera un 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 mama ku un yu ta bisa ku nan ta gusta toka brassband huntu. Mi bisa, ey, si ta koe tabasan tempu di kalidat huntu, hasié riba stage. Anto ora nan mes ta bin ku nan mes idea. Manda tin e oportunidat pa invitá tur hende pa mañan anochi, nan ta ei presente? Si, sigur, sigur. Mañan mi ta invitá tur hende pa bini, pa bin wak kon bunito ta, kon hopi mayornan i nan yunan ta duna tempu di kalidat na otro. Anto si bo bin ku bo famia pa wak mañan, eigenlijk bo tambe ta dunando Calidad na bo famia. Ma eigenlijk e ta un win-win situatie eigenlijk hè. Ke men mañan presente na Jong Bonaire seis or porta ta habri anto shete or e show ta cuminsa. Nos a comprende ke ta totalmente gratis? Si si e ta bon pa bisa e ta gratis entrada ta gratis si.